วันที่ 7 สิงหา oc. Yietc daaih yietc hlaax mbuo hoqc duqv biaa juqv yietc Ging-Sou. Hnangv zoux nor mbuo hietv, haaix zanc hietv aengx maaih nor mbuo hietv, haaix zanc hietv, mbuo aengx mborqv daaih mbuo aengx hietv aengx dapv, mbuo aengx dapv. Loz nyei daaih jienv zorpc. Mbuo hoqc zoux deix fin-saeng nyei gong. Naaiv zoux deix fin-saeng nyei gong naaiv, mbuo hoqc. Gau naaiv benx fin-saeng nyei gong. Lapv jienv gu'nguaaic se ga'ndiev lapv jienv liuz, mbuo zorqv fai wuov lungh ndiev, wuov biaav wuov, maaih nyei biaav da'laaih aqv. Maaih biaav hnoi. Orv, naaiv deix nor, biaav nor, haiz dorngc kaeqv, hietv bung baac, tengx tengx. Hietv gaaix, hietv gaaix daaih. Naaiv aengx maaih gaaix. Naaiv hnangv naaic daaih ndortv wuom mv lamh hnamv. Hietv gaaix, hietv gaaix ga'ndiev. Mbuo hietv ndortv wuom nor, dinc dorn nyei waac, bouc ndortv nor, mv zeiz mingh ziemx, mingh ziemx. Aengx mbuo ndortv da'baav naaic, mbuo ziemx jauv ndortv nanv zingh. Ih hnoi mbuo aengx dapv jienv daaih, dapv jienv daaih nor. Naaiv se bouc ndortv deix wuom mv benx. Zoux ninh yuonh nyei, zoux deix fin-saeng nyei gong, zoux deix fin-saeng nyei gong. Hietv baav bung oc. Tengx naaiv. Donx donx ninh baengh liuz mbuo, ninh mbuo nyei wuov norm jaav naaic, ninh norm ninh gorngv ninh nyei, donx jiex faaux. Mbuo zorqv jiex nanv jienv nor, mbuo wuov jiex jiex. Mbuo zuqc maaih mbuo nyei sou, ih hnoi yie aengx zoux kuaaiv daaih benx ndopv, hietv jienv benx setv ndopv. hietv jienv fiqv jienv mbuox, mbuo hietv jienv naaiv, daauh kuaaiv benx ndopv. Hietv jienv nqa'haav. Deix sou aengx gapv jienv naaiv ninh njiec lorqc. Deix sou hietv jienv nqa'haav. Deix nqa'haav hietv jienv, hietv jienv naaiv nqa'haav, caux jienv lapv jienv nor ninh zienx aqv. Nqa'haav maengx. Caux jienv ninh ndaangc, ih hnoi ninh yietv wuov nor mbuo zorqv deix guangc. Hnamv daaih wuov ninh camv daaih ninh cingx daaih zienx. Hnamv nzengc deix lorqc. Hnamv daaih gaux duqv, gaux duqv gapv. Ok, hnangv naaic nor mbuo lomh nzoih jiez gorn daux gaux oc. Ih hnoi mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yietc jangv mbuo jiex norm hlaax jiex mingh oc, biaa norm leiz-baaix loh oc. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo maaih biaa norm leiz-baaix duqv buangh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo gunv biaa norm leiz-baaix, biaa norm leiz-baaix mbuo yaac duqv maaih qangx dingc jienv, maaih qangx duqv buangh doic, juangc jienv zoux leiz-baaix oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mv zeiz daan mbuo ganh nyei naaiv zoux leiz-baaix hnangv oc, mbuo sienx nyei Tin-Hungh se mangc yaac buatc mbuo zoux nyei yietc zungv oc, ninh yaac hiuv duqv, yaac buatc mbuo naaiv gapv zunv zoux leiz-baaix jauv. Naaiv mbuo lomh nzoih ndaangc mbuo zoux leiz-baaix, naaiv mbuo gapv zunv mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Tov Tin-Hungh tengx yietc yietc jauv yietc zungv dorh mbuo duqv maaih qangx yiem naaiv ih hnoi jiez gorn zoux leiz-baaix oc. Yie mbuo laanh zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, yietc jauv yie mbuo yiem zingh maaiz aengx nzuonx daaih taux naaiv, yiem lomh jitc aengx daaih gapv zunv yiem naaiv ndau wuov Baac Dunv Saangv Laangz caux Gorx Saan mbuo dongh muangx kaeqv mbuo yiem naaiv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv nyei en weic bun Tin-Hungh nyei fuqv yiem naaiv norm laangz. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv bun yie mbuo yiem naaiv gapv zunv zoux leiz-baaix ceng meih. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh zipv njang-laangc bun yie mbuo yiem naaiv juangc jienv ceix laanh nyei sienx fim, juangc jienv ndau wuov zoux leiz-baaix, baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, yaac juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac weic orn laanh nyei hnyouv, yaac bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, yaac fih hnangv nyei jangx taux naaiv norm laangz nyei mienh muoz-doic, dongh ninh mbuo maiv gaengh sienx Ziouv nyei. Yie mbuo yaac tov Tin-Hungh ganh korv-lienh bun ndau wuov mienh muoz ninh mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh, yaac tengx yie mbuo yiem naaiv sienx Ziouv nyei mienh muoz haih jorm hnyouv yaac jangx taux naaiv ih hnoi ninh mv gaengh nzuonx zoux jienv gong, mv baac tov Ziouv ganh korv-lienh tengx ninh haih zoux duqv hingh fai haih zoux duqv ziangx nyei, haih gapv zunv zoux leiz-baaix. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac tengx yie mbuo ih hnoi gapv zunv zoux leiz-baaix nyei. Mv zeiz yie mbuo ganh hnangv, yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh laengz waac gorngv, maiv gunv yie mbuo yiem haaix gapv zunv daux gaux, gapv zunv jouh meih, meih yaac caux yie mbuo yiem. Weic naaiv Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo hiuv gorngv meih caux yie mbuo yiem naaiv. Weic naaiv tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh zoux gong yiem yie mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc, bun yie mbuo duqv gapv zunv zoux leiz-baaix ceng meih. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo baaux 84 oc, 84 wuov diuh, mbuo baaux diuh daaih, daaih mbuo mangc baaux camv diuh nyei. Naaiv oc. 84, 84. Mbuo zuqc tengx, zuqc jienv laanh tengx laanh. Yie oix zunv dingc, yie oix zunv dingc, Ziouv Yesu. Zunv naaiv, zunv naaiv oc. fuix nyei oc. Yie oix zuqc hingh-jangx gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zuqc hingh-jangx gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zuqc hingh-jangx gan jienv Ziouv Yesu. Daaih mingh gan nduoh, daaih mingh gan nduoh. Yie yaac oix gan ninh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix gan ninh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix gan ninh. Maiv mingh gan nduoh, maiv mingh gan nduoh. Baamh gen guangc nqa'haav, guangc nqa'haav, zien zeiz yiem nza'hmien. Baamh gen guangc nqa'haav, zien zeiz yiem nza'hmien. Baamh gen guangc nqa'haav, zien zeiz yiem nza'hmien. Maiv mingh gan nduoh, maiv mingh gan nduoh. Aamen. Baamh gen guangc nqa'haav ziepc nzaangc yiem wuov ndaangc oc, mbuo sienx mbuo nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv mingh gan nzuonx naaiv faaux 243. Jangx deix fai 243 nzungh ndaauv. 243. Tov daaih maah. Da'nyeic wuov diuh oc. Ih hnoi mbuo maaih hnyouv huaang kuonx kouv nyei fai? Dorh kaeqv maaih hnyouv huaang kuonx kouv fai? Gorx-saang, sin nyei jauv oc. Diuh nzunc ninh gorngv, hnyouv huaang kuonx kouv oix bun Tin-Hungh saeng-gunv. Hnangv naaic mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv maaih nyei lorqc. Mbuo nzunc baav mbuo buatc hnyouv, nzunc baav baengc nyei jauv, nzunc baav nyanc hopv nyei jauv, nzunc baav mbuo nyei buangh nyei ziangh maengc oc. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo hnyouv huaang kuonx kouv nyei ziangh hoc Tin-Hungh tengx mbuo, bun Tin-Hungh tengx gunv jienv, dorh mbuo yietc kang jiex kang nyei, tov gunv daaih sienx ninh. Zuqc nor mbuo sienx yaac zeiz hnangv, mv baac mbuo aengx zuqc gunv daaih sienx daaih lorz ninh, tov bieqc daaih ceng mbuo nyei Ziouv, gaanv daaih sienx Ziouv. Se gorngv mv gaengh sienx nyei mienh oix zuqc bun mbuo gaanv daaih sienx. Mbuo sienx liuz nor mbuo zuqc gaanv jienv wuov hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Aengx baaux wuov 204, dongh mbuo duqv baaux jiex nyei oc. Naaiv nyei baaux dongh mbuo hoqc baaux jiex nyei wuov oc. Naaiv mbuo hoqc taux haih, ninh nor diex mbuo maaih maanc tipv, maaih maanc tipv ziangh diuh. 204 da'nyeic wuov diuh, 207. Muoz-doic gunv daaih muangx. Duqv nyei, duqv nyei. 204. Wuov dongh ndaauv oc, ndaauv. Meih caux yie yiem, yie ziouc dorh ziex meih oc. Tin-Hungh caux mbuo yiem oc. Da'nov baac diuh jangx doic muangx gorngv 279. 279. Zuqc nangv oc. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei Aamen. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Maaih hnyouv eix leiz ndaauh kaux. Maaih dorngx ndaauh kaux camv haic. Haaix nyungc mbuo ziouc duqv kaux ninh oc. Leiz ndaauh kaux, ndaauh kaux mingh oc. Ndaauh kaux, ndaauh kaux. Maaih haaix dauh aengx oix baaux ding nyei fai? 104 haaix nyungc? Nzuqc naaiv. 104 se hnangv. Mbuo oix yiem Giduc dingc liuz Mbuo baaux nzung, mbuo seix mbaix ga'buoz, haih mbaix buoz nyei. Mbuo seix mbaix buoz, mbuo mienh nor zuqc deix mbaix buoz aqv. Seix gaax mbuo seix mbaix, naaiv mbuo seix mbaix da'guaih nyei fai oc, seix ndaangc, seix ndaangc. Hnangv mbuo mbaix yietc, i, buo oc, yietc, i, buo, yietc, i, hnangv mbaix jienv mingh, mbaix jienv mingh ndaangc. Mangc gaax haih da'guaih nyei mingh oc. Naaiv mbaix, naaiv mbaix jienv mingh mv zuqc baaux nzung mbuo daaih naaiv mbaix jienv mingh hnangv lorqc. Deix gauh naaic daaih hnangv, zuqc da'guaih nyei mbaix jienv. Naaiv mbaix jienv mingh, gan jienv mingh mbuo baaux nzung nor ninh daaih gan jienv mingh hnangv naaic nyei จังหวะ hnangv naaic mbaix jienv mingh. Sueih mv baac mbuo mbaix nor mbuo yietc gauh mbuo hnangv mbaix nor mbuo daaih mbaix jienv nzung hnangv mbaix jienv mingh. Hnangv naaiv mbuo zoux baaix hnangv jangx longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei buoz ceng Tin-Hungh oc. Naaiv se mbuo, hnangv naaic, mbuo mbaix buoz naaiv yie patv dangh baac oc. Mbuo oix yiem Giduc dongh dingc hnyouv. Oix yiem Giduc dongh dingc hnyouv. Mbuo oix yiem Giduc dongh dingc hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh dongh camv Giduc, juangc jienv jangx mbuo oix yiem Giduc dongh dingc hnyouv. Mbuo oix maaih zuqc tengx Ziouv. Mbuo oix maaih baaux nzung tengx Ziouv. Mbuo yiem zuqc dongh dingc hnyouv Tin-Hungh, Ziouv nyei jangx, mbuo longc oix maaih baaux nzung tengx Ziouv. Mbuo oix dongh Aav ziouc da'faam. Naaiv ninh siang nqa'haav. Mbuo oix dongh hnyouv mingh zunh kuv fienx, maiv gunv kouv diev mun yaac a'hneiv mingh mbuox mienh, mbuo oix dongh hnyouv mingh zunh kuv fienx. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh yietc zungv dongh hnyouv daaih zunh kuv fienx, yietc zungv daaih gapv zunv zuqc leiz-baaix. Aengx maaih diuh dongh mbuo oix baan nyei fai? Mbuo haih baaux, haih nzaangc ninh naaiv deix hnangv dorh mbuo baaux nyei eix. Naaiv mbuo baaux wuov 341 se gaax, haaix dauh haih baaux nzunc eix, baaux bun muangx gaax. 341. 341. Se muangx, se baaux gaax, baaux naaiv. Baaux dorng, 341. Mbuo njaaux deix nzunc eix. Yie mv haih njaaux nzunc eix, yie mv muangx hnangv. Mbuo hoqc baaux oc, yie mv baac zuqc hoqc. Wuov njaaux duqv naaiv, lorz njaaux, mbuo hoqc. Seix zaangc sienx Ziouv. Deix hnoi mbuo hoqc deix nyungc yie mv baac zuqc hoqc. Gorx Saan naaiv haaix nyungc? Deix hnoi dorh kaeqv hnangv daaih haih dorh baac naaiv laauc guaax, naaiv guaax njormh longx wuov, baac zungh laauc guaax. Yesu zeiv ganh Mbuo hoqc diuh nzung oc, hoqc diuh hnoi mbuo aengx daaih hoqc cuotv jienv mingh. Naaiv ninh ziex cien maaih camv diuh nyei naaiv, 333, 33 naaiv. เป็นพยาน เป็นป่าตาย Hoqc jienv baaux. Mbuo hoqc jienv. Hnamv jienv hnangv nor longc duqv deix mbuo mienh nyei. Ih zanc naaiv yie gox daaih nyanc zoqc butv ga'baengc nyanc ga'ndiev naaiv maiv deix jiex naaiv torm daaih jiex baac lu. Naaiv yie bieqc hoqc kouv, yie buonv sou hoqc tong nzengc aqv. Yie hoqc yie bungx yie buonv. Mv baac zorc kaeqv aqv, nduov siepv nyei mbienc nyei naaiv, hoqc gauh baaux mienh nzung. Hnangv naaic zorc kaeqv hoqc nyungc aqv, hoqc nyungc nzung naaiv haih mingh tengx duqv camv nyei. Naaiv ninh maaih. Ninh maa daaih haaix daaih aqv. Ninh maa jiex yaac kuh muangx yaac. Ninh nzung aqv. Gorngv mbuo yaac haih doqc liuz naaiv baac duqv lorqc. Hnangv naaic mbuo doqc Ging-Sou oc. Da'yietv Yo^han Sou, yietv liuz bun duqv maaih nyei. Naaiv ninh go nyei bun mbuo mangc. Gorngv deix maaih nzuonx biauv mingh mbuo oix longc, oix yie hiuv duqv nyei haaix lungh nzuonx mangc. Da'yietv Yo^han, da'betv ndaangc. Yie hnangv zoux hlo nyei weic bun mbuo haih doqc hec wuov fai. Da'yietv Yo^han, da'hmz zaang. Naaiv siang maaih aqv. Da'hmz zaang, maaih norm, ganh norm, maaih norm. Da'yietv norm, da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 11, 12. Kaeqv buatc nyei. Yie lorz yietc bun naaiv maaih nyei. Da'yietv Yo^han zaang, yie bun siang maaih nyei oc. Weic zuqc naaiv mbuo haaix zanc mbuo jiex zaang sienx nor mbuo mv koi caux norm dorngx mingh longc aqv. Naaiv mbuo lengc jeiv duqv nyei yietc yiemc yietc gau nor mbuo zuqc. Da'yietv Yo^han Sou da'11 zaang, da'hmz zaang, 11 taux 12, mbuo lomh nzoih doqc nyei fai? Zorqv yie oc, fai oc. Zuqc jienv njaaux nyei oc. Nyei, norm norm norm, dongh norm, dongh norm. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang aqv, mv zeiz dongh da'hmz zaang, maaih da'yietv zaang, da'yietv zaang, da'hmz zaang, jiez gorn da'hmz zaang ndaangc. 1 Yo^han บทที่ 5 wuov. Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv. Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc aqv. Mbuo hiuv nyei, Mv norm yiemc Ging-Sou bun mbuo bieqc hnyouv taux hnyouv. Mv yiemc Ging-Sou bun jienv dengv mbuo nyei haaix nyungc gorngv taux mbuo nyei hiuv duqv dingc hnangv nor. Duqv njoux nyei jauv oc. Hnangv naaic gorngv yietc liuz nyei maengc naaiv oc, Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc oc. Hnangv naaic. Haaix dauh maaih yietc liuz nyei maengc? Dauh kaeqv haaix dauh haih maaih yietc liuz nyei maengc? Haaix dauh haih maaih yietc liuz nyei maengc? Ei yiem yiemc Ging-Sou naaiv haaix dauh haih maaih duqv? Yietc liuz nyei maengc yiem Yesu wuov, zengc haaix Tin-Hungh Dorn Yesu. Liuz naaiv haaix dauh haih maaih yietc liuz nyei maengc se oix zuqc Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv fai mbuo sienx Yesu oc. Mbuo sienx Yesu bun cing mbuo maaih Yesu yiem mbuo nyei hnyouv nor, bun cing mbuo maaih yietc liuz nyei maengc deix aqv. Mbuo maiv haih maaih, mv baac mbuo zipv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Mv norm mv yiemc Ging-Sou se dongh naaic. Liuz naaiv, se gorngv ih hnoi mbuo sienx Yesu, mbuo zipv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv nor, mbuo hiuv dingc mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Maaih yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv norm mv yiemc Ging-Sou se daaih dengv jienv mbuo nyei sienx fim hiuv duqv dingc mbuo duqv njoux nyei jauv. Se gorngv ih hnoi meih sienx Yesu liuz, maiv gunv meih jiex seix fai liuz naaiv baamh gen nor, mbuo hiuv dingc gorngv mbuo mingh taux Tin-Hungh nyei guangc tin-dorngh. Nyei guangc tin-dorngh. Naaiv se benx yietc yiemc Ging-Sou longc jienv oc, longc jienv bun taux, dengv taux mbuo nyei sienx fim. Se gorngv maaih hnoi mbuo haiz, ei, ih hnoi yie haiz yie fiem gong-daqv nangc gaux fai ni, yie zoux kuv sic gaux, yie haiz maiv duqv faaux tin-dorngh aqv. Liuz nor, hnangv nor zoux, mbuo maiv haih fiem gong-daqv gaux faaux tin-dorngh nzengc aqv. Ei yiemc Ging-Sou mbuo sienx Yesu hnangv. Weic hnangv naaic naaiv nzengc baav mbuo mienh naaiv weic haaix diuc mbuo sienx Yesu liuz mbuo zanc haaix jangx gorngv maiv jai oc. Hiuv dingc mv haih faaux tin-dorngh fai mbuo maiv deix nyuoqc aqv, weic haaix diuc? Ok, hnangv naaic mbuo aengx jiez gorn, jiez gorn. Mv yiemc Ging-Sou se nuqv jienv bun mbuo gorngv mbuo guih duqv nor tengx mbuo hiuv duqv dingc taux duqv njoux nyei jauv. Weic naaiv weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh naaiv sienx Tin-Hungh daaih 5 hnyangx 10 hnyangx yaac mv hiuv duqv dingc gorngv ih hnoi mbuo daic faaux tin-dorngh fai mv faaux se weic zuqc mbuo maiv Ging-Sou nyei waac. Fai nzunc baav mbuo mv bieqc hnyouv taux Ging-Sou jaax nyei jauv, taux duqv njoux nyei jauv. Mbuo caux haaix nor, caux bangc mbuo zoux nyei kuv sic fai caux bangc mbuo, o, se gorngv ih hnoi yie benx kuv mienh, yie mv zoux waaic nor, yie duqv faaux tin-dorngh aqv. Ih hnoi yie hemx aqc mienh liuz naaiv, mv zuqc naaiv, o, yie haiz ndortv deix nyuoqc fai hnangv nor oc. Naaiv mbuo mienh hnangv naaic, cingx daaih mv hiuv dingc gorngv, ei, mbuo faaux tin-dorngh fai mv faaux. Mbuo duqv faaux tin-dorngh se yiem mbuo sienx Tin-Hungh. Mbuo hiuv dingc ih hnoi mbuo maaih Tin-Hungh yiem mbuo hnyouv nor, mbuo za'gengh duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo Iu-Mienh oc, weic haaix diuc mbuo mv hiuv dingc fai mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv hiuv dingc taux duqv njoux. Mv yiemc Ging-Sou se benx yietc yiemc dongh dengv jienv mbuo nyei sienx fim oc, gorngv taux mbuo duqv njoux nyei jauv mv zeiz ei mbuo zoux nyei kuv sic. Mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Mv zeiz haaix dauh zoux kuv sic nor, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Mv zeiz hnangv naaic fiev. Hnangv naaic se gorngv mienh mbuox mbuo gorngv, o, hnangv meih zuqc zoux kuv sic faaux tin-dorngh oc, fai mbuo fiem gong-daqv duqv faaux tin-dorngh naaic se benx jaav nyei jauv, bieqc hnyouv dorngc nyei, weic zuqc Ging-Sou mv duqv mbuox mbuo hnangv naaic. Naaiv se benx yietc yiemc gorngv taux duqv njoux nyei jauv. Liuz gorngv mbuo mv baac maaih naaiv longc jienv oc, naaiv aengx mbuo aengx mangc mingh da'nyeic norm oc. Yietc daaih mbuo duqv hoqc da'nyeic norm mbuo jangx duqv nyei fai? มิถุนา liuz กรกฎา วันที่ 3 wuov. Yo^han Sou 16 zaang 24 yiemc, jangx duqv nyei fai? Yo^han 16 zaang 24 yiemc. Hnoi yie fiev dorngc liuz yie mborqv siang, hnoi yie fiev maiv tai nor. 16 zaang, 16 zaang 24 yiemc. Naaiv naaic gox nyei naaiv, naaiv siang, siang naaiv gox deix gorngv, lunx deix, lunx deix buo liouc fiev. Ok, Yo^han 16 zaang 24 yiemc. Doqc, yietc, i, buo. Taux ih zanc meih mbuo maiv gaengh Gunv tov maah! Meih mbuo zungv oix duqv Ziouv njien-youh dauh. Yiem Ging-Sou bun mbuo hiuv dingc gorngv taux nyei Tin-Hungh hnangv nor, dau mbuo tov joux waac maaih hnyouv haic deix. Hnangv naaic mbuo tov ninh tengx naaic, mbuo eix leiz se mbuo hnangv nor, mbuo zoux baaix fai mbuo hnangv nor. Tov joux waac bun haaix jangx mbuo caux Tin-Hungh hnangv nor, zoux leiz-baaix fai mbuo fai benx gorngv waac fai hnangv nor, daux gaux nzengc hnangv. Mbuo gorngv yietc joux waac se daux gaux. Mbuo daux gaux, tov ninh se eix leiz mbuo daux gaux oc. Mbuo mienh, mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc daux gaux. Naaiv gorngv taux daux gaux, tov naaic se mbuo daux gaux oc. Hnangv mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo hnangv naaiv naaic se bun mbuo dongh mbuo daux gaux nyei ziangh hoc. Naaiv mbuo mv heuc Ging-Sou dengv jienv se gorngv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux nyei waac. Mbuo tov caux mbuo jouh ninh, mbuo daux gaux nor, Tin-Hungh hnangv naaiv dau mbuo daux gaux nyei waac. Tin-Hungh yaac mbuox mbuo zuqc gunv tov, zuqc tov, yaac ziouc duqv. Hnangv naaic, naaiv se Yo^han Sou 16 zaang 27 yiemc gorngv taux ih zanc meih mbuo maiv gaengh duqv yie mbuo tov, yie aengx tov maah! Meih mbuo zungv oix zuqc